Khorang salphungo Gulaghati ashram kamini khoroksa borokni pukriwa kufungjak mankha khoroksa sakrani mangkthei bini mung Budurai debroma tongthai Gulaghati ni Lakhan Sadhu para amchayo laithangnai koktisali simi kemajak tongmani oborok koktisalo Gulaghati notun bazar hatiwa Ossa Mwtai Nainani faimani Gulaghati Lakhan Sadhu para amchaini Budurai debroma mungai khoroksa sakra phiaba tei Nogo Kiphilwi Sogwiliya Budurai debroma mungai ochakra Nogni bororok wansuka bisla okrani Nogo se lai thangana hanai phiaba khorang salphungo Gulaghati ashram kamini khoroksa borokni pukriwa kufungjak mankha Budurai debromani mangkthei mangkthei pukriwa kufungjak nokheno takarjola thanari police rokno koktuma rohorka Amchaini lukurok mangkthei khosamani yagulo kamini lukurok sinoi mankha abo Gulaghati Lakhan Sadhu para Amchaini Budurai debroma sihinai aburi yagulo bini nokni bororokno koktuma rohorka kamini lukurok koktuma bankheno Gulaghati ni ashram kamiwa Thangwi Sogwiliya bini nokni bororok kamini bororokni khakabong Nogo Kiphilmani jorawo pukhiri ni tiyo klayei thikna ochakra hanai ashram para ni Budurai pukiriwa Budurai ni pukiri amon nang ba koja phai nu pekya mo bo puaje siru a podin boka ko tuya mo mairong rito ka ku seyir ko ta borok ko to ne mo sakata ko emne nang tamrok ni personal hai ka ni ব্যক্তিগত tamrok ni wan sokomo ki kaisa buini bthaja hai ka box sakna thika bo sanman dinai Mwtai na mo phaina so kefe phaiwa yang bazar ni bazar phaiyo jodi da mi da ke lama jora sungo ka yang khaini ko to mane durga puja ai nutun bazar bukhangni phirok puro johan ngjak lamo didai mindak nungman kana didai nung khata ko lamo duwa ro o jora sing nairglia jaglia ta jodi da mi da lamang phaiyo oro klai to man sum sami ta fanse sami ta ta tini ko kungse mo o pukir malim no khata emne ke je o je tabuk thui tongnai mono khe nangna sinika tab ko sing khanai tongoro sini da Budurai o thunani pukir ni bung Budurai a de thunani bung Budurai hata busra boys rong khana mini o khana amo साइड बस 70 बस रंग 500 बस रंग नों दिनै फुङाव खोनागाथ ना दा बुंनो माइरं खांनानै फाइजांगा जों फैरो गावनि माइरं खांनानै जाननानै माइरं खांनानै ओ गथनि जानना ता दा नग मो गथ जासिना मो नारगानो फेमता को गर फाइ नगजों फाइया निनि सिलमु गिसादे आन सिमु खान बुं अरनि ashram para ni noko ang sodri ke parani sodri belaka hamajo tini oro phai chung saima ka je prodip deborma je thinen busla bini moto mono sara chung saima ka bini bufa Budurai deborma umur kai 80 bosor kai Budurai bon mo kai late monsoran deborma kami ke loksum sodor par thalai 13 tarik go dosmi दिन chung hinmano a dino bo sairigo 10 minute na hine Gulaghati bazar thangka sairik prai chakar dige gai thamane poreo bo dinote Kiphilwi phailiya nongni boro gone khojai khaika gai borok chongkha jeto taho buko kubang ba aro thangai tongkhana hine aro borok khoskai kai pono maya e tini pungo prai tini 15 tarik pung 7:30 rogo oro ramhori parawo ukro kaisa ketik kufungjak ashram parawo kaisa ketik kufungjak paran borok nukha nauno sare borok chalai kha koti sabuni hine ge chalna porewo borok sinimangkha abo je thanai 13 tarik je nonghor thanai kumanai Budurai deborma bini mangko thina awan pore chungkhor phaim korene chung orok chung phaika kon pore chung kuthina jotone parani sojutia bai paran bor suba bai chung kuthina tabuk chung khosaka egodile chung gari uti saka chung ta hospital lang khanai kaisa chung piam fan bagai jetu bo thuika ba chung ainong sara chung piam khai borni family member no chunga kuthina badaki je procedure khan bagai chung ya phari sar je thimani je kalai thika
पुखिरी खालाय थिका अमो मिनि पर्सनली बबाहाय रवान सुसा नों लमा के थिका আবার তো চং নগনি বড় বসাকা কোন কেয়ার প্রতি বরং কোনো সন্দেহ করে এবং কেবল প্রতি বরং দাব করে সাসপেন্ড করে গে চংব ফিজিক্যাল চং ভেরিফাই খাই নাইকা অ্যাকচুয়ালি আবো বতিয়ক লাইনে থুইকা এবং আর কেবলনি বিরুদ্ধে বা যেহেতু কসা করে আর কোনো হাসাল বকরে ইনজুরি মার্ক করে চং চংইনা খাবো বনি জিনিসজন ক্লাই থুইকা তা ব হসপিটাল তালনাই सा চং তাক তাগাজল খতলাंनाय চং পিএম খান পরে কাস্ট খান বাগে চং প্রং ডেড বডিनो চং মাংকতেতি সামানি ইয়াগুলা পোস্টমর্টম नि बागै दाकारजला साखामनगर हरका पुलिस दाकारजलानि सिमी अशोकनि ककथुम चिनि खरां।